«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Мать. Әсә. Многодетная мать. Күп балалы әсә. Многодетная мать. Күп балалы әсә. Ирек Елалов попросил правительство Башкирии решить жилищный вопрос многодетной матери. Ирек Ялалов Башҡортостан хөкүмәтенән күп балалы әсәнең торлаҡ мәсьәләһен хәл итеүҙәрен һораны. Ирек Елалов попросил правительство Башкирии решить жилищный вопрос многодетной матери. Ирек Ялалов Башҡортостан хөкүмәтенән күп балалы әсәнең торлаҡ мәсьәләһен хәл итеүҙәрен һораны. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».